Lamsogo Tipra News 8 ni mangpli o ang tongo nong logi Jami Debbarma, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Tangsalni horni jorao Khumulwng phalnok rinairokno pistol bai kokkha khoroknwi phalnok rinaino. Norok o jaga Khumulwngo koita o norok dokan sogwi nogo thanai tongmani? Ang 9ta simi se samung samung borok phaikhe thangmaya 9:45 o thangwi tongmani. Norok koijona tongmani norok thanani? Chwng to chwng khoroknwi tongo dogano. Chwng ang logini bai chwng solai tongmani tei. Dogan soi tonglaimani. Nogo thanglaiya hwnwi. Hwnkhe selele koi phungle kokha norokno? Waini, waini je khwnaka, waini kokha. Waini se kokha. Waini kokmani kaisa kok jaga manliya. Tai waisa kokphuru khe bini nang. Bini nai kha ta. Nini bumung khe? Hari Kumar Debbarma. Hari Kumar, para? Para Mongolia. Kogwi naiyagwi ang tabukni thangwi. Kaka, tamo wngmani norok? Ha? Tamo wngmani? Chwng dogan bondo khai thangna nai tongmani. Dogan. Norok dogan ni? Dogano dogan soi thanai tongma ta? Chwng dogan ni tongo. Hwnkhe bondo khai, khaijak, khaijak nai. Bondo. Bondo khas khaidi, khas khaidi, mane jom te. Omorok sobo? Chisini nwng? Ang khe ang khe bumung to senior bumung. Sinai rok tongwi ko complain. Hwnkhe nini tom tom kha bokhorok? Bokhorok phati bai khe ta? Udi bokhorok twi nang nang nai, amo kisa kwsa borok ang bulai jai khe ang katiwi nai nang bai. Tei khorok twi thang nang khe. Abo kaisa tom tom chaloknai. Eko. Thana rogo phailainani nangkha, tamo wngmani? Chini oro dogano phaiwi khoroksa borok, eko. Bo dogano, bo dogano? Chini dogan wngkha Hori Kumar Debbarma, o dogan ta chini. Biyango? Aro fast food bwskango. Khumulwngo da? Khumulwngo. Hwnkhe chwngno, chwng dogan no soi tongo, abono khoroksa borok phaiwi dogan sori sori hwnkhe ani logi song hwnkhe dogan sona soi tong bole tei bomtwi khe sona sa chwngbo soi tongo hwnwi ma se taibo bo kok phejai phiji salaiwi sor sor hwnkhe nwng khe borok borok aswk dogan sori hwnwi ani logi borok sakha hwnkhe aphuru khe ang local ni borok hwnwi a borok sao, hwnkhe ang bo oroni no hwnwi salaikhe, bo phejai phejai wnglaikhe, waisano bulai lainani se, waisano haro khuri wnglaiwi bulai laikhe, pistol rok karikha, aphuru se pistol karima khe to pistol rok tong kwrwi saimanya, aphuru kariwi kok phuru se ang saimano, hwnkhe bono sakha do kisa mana khaibai khaibai hwnkhe omo hai kheno bulai laikhe tei ur mur ang kunu sai se manliya. Sida sini o je pistol twinai no khe Ang khe to siniya, hwnkhe chini o bachai puro tor khe nai bo khe to bumung kaham kheno sinibai o, ang khe ang aswk borok sini thaya bwla. Borok koijon tongmani? Borok khoroktham rok bisile bangya, khoroktham rok wngkha. Borok khai tamo bai phai, himwi rok da phai? Himwi no phaio, o chini gana kwrwi je pohor chwng dogan, bongoroni phaiwi chini oro swng tongphaikhe nong dogan bodo khaidi khaidi hinwi. Koita rok tam khna aphuru? 10ta. Agi rogo bo da omo hai rok saphai? Agi rogo le saphaiya, saphai male tini. Boni bumung tamo rok? Ha? Tamo bumung boroni? Bumung Sohil hinwi ang bumung khwsimi khwnakha. Bo jagani borok? Joykrishna Tripura ni. Joykrishna. Hwnkhe tabuk tamo wngkha je o bulaimani yagulo tamo wngkha? Bulaimani yagulo hwnkhe ani logi songkhe bokhorok phatikha, hwnkhe tai chini chamiri ni kwlai bini norok khe yakungo guli nangkha. Nini bwsaini bumung khe? Hori Kumar Debbarma. Boni khe bokhorok phatikha? Bini bokhorok phatiwi koi sili tinta nangkha hinwi thaising khwna horo. Tabuk boro? GB o. Hwnkhe tai khoroksa nini chamiri kwlainai bini khe? Bini khe yakungo guli nangkha ta. Bumung khe? Bumung Bidyut da hwnna, ang bo aswk bumung le maya. Tamo khlai bo khe? Bo haino tom tom rok chalogo ta. Bo khe bini bwkrajwkno naphaini hinwi phaimani. Hwnkhe tabuk norok oro thanao phaimani tamoni bagwi le phaikha? Chwng o application rwnani phaikha ta bongno FIR khainani. Koknai rokno romna bagwi? Romna bagwi. Police rok le tamo sa? Borok application narwkha. Tungphlajak Khowai Champahawa laha kasulaikha wairewai saphano lama swnamjakya wngwi o amchaini lukurok. Khwna romya kha. Khwna romya kha. Signboard se signboard. Signboard ni ma bai ya. Chwng mani ya. Chwng signboard ma bai chwng mani ya. Chwng abo bai video sama tong sai kala. Chwng putula da. Ha? Ma khai klang na bon, tak bo khai maya ko, tak bo khawai siri klang. Buma bupha thi thangka, buma bupha ni lama ni tak sikang lama mo, tak bo wngya kho, tak ni wngya tak nai, chwng lama yakaya, chwng lama yakaya, chini lama, bata khai khai, chwng khai nani, chwng yakanani lama. Kuno din lama riya chwng, kesa manung chwng, chini lama hai kam chwng. Er por chwng khaiyani. Mas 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 mas. Lama tuma, lama tuma. Office tuffice kuno bondo. Chini office bondo wngthung, chwng nai lab kore chini lama hwnkhe chwng yakarnai. Kuno kok kwrwi. Chini lama kok kwrwi. Video bai hing ya kore. Video soi ma bai. Chwng oro Champahor PS ni wngwi phaimani khobor mankha, hwnkhe phaikha, phaiwi tamoni bagwi Champahor bazaro rasta block hinwi khobor mankha, hwnkhe aboni pore phaikha, phaimani pore hwnkha hwnkhe oro bongno swngkha, tamoni bagwi norok rasta block khai hwnkha hwnkhe Champahor bazarni hoite Purbo Tokchaya lama hamya. Hwnkhe rugi rok tubunani rok, wngkhunani rok, wngkha gari bhara rok double nangwi thango. Hai aboni bagwi borok agi bo haino borok tin char bar rasta block khaikha bo. Hwnkhe aphuru rogo bo haino wngkha BDO engineer rok phaiwi asas rwi thang kalango, wngkha lama kamwngya. Hwnkhe tabuk wngkha hwnkhe tabuk haino BDO sir phaikha, engineer phaikha. Phaimani pore wngkha hwnkhe. Norok tini tamno twi lahar kasulai? Chwng tini lamani aro. Bo lamani bagwi? Mo Champahor hoite Poschim Tokchaya jora, Purbo Tokchaya jora. Ta chwng poisa kasoka, chwngno sai kwlangkha tamo, 6 mas guarantee. Ang BDO sao 6 guarantee, lama 6 mas bisingo no wngthanai. Hwnkhe chwng 6 mas naikha, 6 mas bisingo to seka, 6 mas hwnkhe oro 6 bosor lai thangkha. Tak bo kunu khus bata kwrwi. Khus bata kwrwi. Chwng kaisa rugi tuna hwnkhe saka o, bangra saka o, kat kaisa tuna nango. Lama baijak. Aro bo khaisa chwng gari lai rinani. Hwnkhe mutwi khai bo daso lama twi tongba. Chini o lamani bagwi no chwng mo oro kasoka, mo o lama wngna nangnai. Tini bisingo, khwna bisingo. Tini jodi sai kwlangkha, khwna jodi lama wngya khai, tei nono teisa bucha naiya chwng o lamani bagwi. Chini o lama nango. O lamani bagwi chwng kuno dabi kwrwi chwng o lama wngna nangnai. Nono bo block bai khopjak? Chwng Tulasikor block. Tulasikor block ni. Norokno swkango kok ri kwlangnai le sabo kok ri kwlang? Kok ri kwlango BDO. Tini teisa BDO phaikha. A BDO no BDO phaio. Ha? Are jekono bo BDO no bole. Bo BDO, bo no BDO. Bo khai tamni ba? Bo tini ati sai kwlang khai teisa te 12 bosor teisa tongdi. Ati khai. Hwnkhe norok tini bo tabuk sabno nasinglai tong? Chwng tak DM no naio. Bo jodi phaikhai lama thangwi naiwi khwna bisingo jodi chini oro mani uni jotno twi phai lama rok khai rikhai chwng yakarnai. Tabuk DM phaiwi norokno kok rina nangnai. Kok rina nangnai. Je lama wngnai khwna bisingo ba mo 2 din bisingo ni nong lama wngnai hinwi sakai chwng le yakarnai. Hwnkhe norok tabuk kamini siming kwbangma tabuk bwrwi rok sai kangnai rok wnglaikha. Ba abo hai kostoni jora rok bo bahai khe par wnglaijak? Chwng khai tang hai lama kuno ekbare mane twini bagwi bo thangmaya, lama baijak, kuno abo mane himna moton kwrwikha, aro cycle kungsa phano chwng twi maya. Norok bwswk bosor wngkha lama sanmani? Norok lama sanmani bwswk bosor wngkha? Mo chwng asayako, mo chwng se asayako, ani 45 bosor kai tongkha, 45 bosor sikang khe naidi, ani se 45 bosor kaikha. Hingke 45 bosoro chwng se mutwi lama nuk tongo hingke sikang bo hingke tang tongkha abo. Ha? Nini bumung khai? Ani bumung khai Sanjit Tati. Tangsalni horo pistol bai koknai sabo srai srai saka kokjaknai Hari Kumar Debbarma bai Bidyu Debbarma. Hingke ang a jaga no achugwi abo ama nukha. Sohib Debbarma. Joy Krishna. Abo o kaka bai se kisa phegar wnglaimani, tamo bagwi wnglaikha siro dogan bondo khlai di hinwi saphu. Hingke bo bai dogan bondo khlai tong. Aboni ta, aboni ta. Abo kaka ni pura puri sai mansukha ta, ang aphuru boni dogan jora thangmaya kho. Ang khe kok sai malai miya. Ono leng thangbai hing thangkha. O jaga na. Abo samno jani kokha direct ani guri rwcharwi phaikha ta. Borok gari bai kharwi thangkha. Gari tong. Gari bai kai thang phaikha na? Gari number de sai. Gari number sai miya khe hachal glai main road ang khe yang kisa bo se. Aswk bai o gate sirok chalta abo main road bai. Nito ami আপনাকে ধন্যবাদ জানাই। আর আপনার সব কর্মীদের, যতক্ষণ আছে, আর আরো ধন্যবাদ জানাই আমার প্রাক্তন এমএলএ বিশ্বজিৎ বলে, রাজেশ্বর এবং আর সবাইকে ওর এখানে যে উপস্থিত হয়েছেন আমার ত্রিপুরা ফার্ম প্রদেশ তো সব অধিকারী, অর্থাৎ ত্রিপুরা মথার যত কার্যকর্তারা আমার প্রথমে পরিচয় জানাই। আমি একজন সিকিউরিটি ফোর্সের রিটায়ারমেন্ট আছে আসাম রাইফেলে। এখন 2015-তে আমি রিটায়ার হয়েছি। রিটায়ার আসার পর আমরা এখন দোকান এসে মুদির দোকানপাট খুলে আমরা ব্যবসা চালাচ্ছি। মুদির দোকান আপনি ককবরকে বলতে পারেন। ধন্যবাদ। আমি ককবরকে বলতে চাই। বিশেষ করে ang 2015 ang retire phaikha, retire phaimani pore chwng chini Khumulwng Dukmali hatio kaisa dogan chikon se khe chwng dogan khlai chwng tonglaio. Amoni chwng tabuk ambaino chwng besirbak chwng chini poribar rok cholilai tongo chwng retire ni bisingtwi. Hwnkhe ani bwsa chwla khoroknwi tongo, tai Biju, tai ani logi song khoroksa, tei chwng omo hai khe tonglaio. Sir, miyani ghotona tamo? Miyani ghotona ang tabuk sana thang tongo. Miya chwng 9:45 ta dige chwng dogan solai tongma jorano borok phaiwi ani ganani dogan. Borok sabo sir, nukha? Oko Sahib Debbarma tai bini logi khoroksa tongo, tai borok phai ganani dogano phaiwi borok humki domki rwi chini ganao Bidut Debbarma hinwi dogan kaisa tongo, ah jaga nangjak ani dogan baino. Nangjak bisingo aro humki rwi bebakno auto chaloknai rok, customer phaijak rok bebakno borok rwkhlai rohorkha. Humki rwi. Borok khorok bwswk tong sir aphuru? Aphuru ang to aswk khel khaijak, borok khoroknwi no ani bwskango phai nukjakha ano humki rwi kok sanai hinkhe borok khoroknwi no. Hwnkhe aro paina pore chwngno phai dogan sodi khe chwng already se dogan solai tongo. Ani logi bai khe. Sari o khe chwng ani logi bai chwng dogan rwlaio. Salo hwnkhe ani chwrai kusu dogan khaio. Hwnkhe chwng amo sari o dogan solai tongma solai tongo already amjak ta dogan sodi poisani hwnkhe. Chwng dogan soi no tongo. Hwnkhe tabuk solai tongo chwng. Hwnkhe sot sodi, amhai char panch bar humki rwi kok kwrak bai saka. Saka hwnkhe ang last o saka bono, kok kwrak kwrak chwng soi tongo, soi no chwng thangnai ble. Kwchabo paikhe sonai hinwi samani. Hwnkhe nwng aswk kok kwrak kwrak, nwng boroni borok hinwi se swngo. Nwng boroni borok, ang Khumulwngni hinwi se, ang swngjak nwng khe boroni ba, Khumulwngni hinwi sao. Hwnkhe bono khe si sini, agi no nukha. Ang nugwi tongma aswk bo bumung rok maya, aswk poisa, aswk poisa, phaino dogan rok phaino thangma nugo. Amne bai khe bo kunu agini kunu faction de tong ba kunu kok banglaima de tong? Kunu amo bo bai silma se kwrwi, kok salma kwrwi, kunu somporko kwrwi amorok bai. Ang amtwi kunu thekar kunu ma kwrwi. Hwnkhe ang saka, bo se Khumulwngni se ang hinwi hwnkha, ang khe bo tamo Bangladesh ni ba. Ang aswk sambai khe ang totra, totra romwi dagri rwkha. Tamsa yak bai khuk bai manjak oro gusi kaisa rwse rwi khai kok dai dai mani. Hwnkhe amang jimang wngwi ang nwng tamo aswk yak bai khuk bai laisok kha, hwnkhe ang bo ma nono le yakale hwnwi chini doga somani latha kaisa nawi ang buna hinwi aguk thangkha, hwnkhe aphuru bo pistol kari char round tham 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 khe kokha. Hwnkhe nono target khai de kok. Ano target khai kokmani hwnkhe ang bomtwi khe kati thangkha abo, abo saimaliya, tei a kok guli, tei khoroksa ayang ukologo, bini bwkrajwk naphaina hinwi o Bijoy bo tom tom chalogwi phai ar bachagwi tongmani bini oro thangwi nangwi kha. Hwnkhe bobo saimaya tamo ani yakungo thwi phaio, thwi phaio hinwi bwkrajwkno rikha, amo tamni yakungo thwi phaio. Hwnkhe o guli se nangkha bwle hinwi aphuru se saimano. Hwnkhe amo hwnkhe bini ani latha bai bini pistol no bukhrai rikha. Tei bo koknai kha hinwi bukhrai rikha, hwnkhe a pistol bo kwlai thangkha. Hwnkhe ani latha bo uri thangkha. Hwnkhe ang bini pistol no bo khocharna dige thangkha, ang khe bo ani latha no teha khocharna hinwi thangmani aphuru khe ani ukuluk twi khorok bwswk romkha, lori se maliya, khoroknwi se romkha na. Hwnkhe pistol kisa koknai, o pistol ni oko bai, bol bai khe ani bokhorogo sukha, hwnkhe romnai rok bo bising bising ani bokhorogo tamo manya sukha. Amo ani bokhorok rok kisa bokhorok phati bai kha. Norok khorok bwswk injured wngkha bro? Injured wngkha chwng khoroknwi no. Bo je guli nangkha. Tei tabuk bini pore khe norokno to oboroni Khumulwngni transfer khe, je, obo khaikha GB o. GB sakam nogo, GB sakam nogo. Bini pore khe norok tani oro proper treatment khaiyawi horo horo no kiphil phailaikha. Chwng proper treatment, ani khe to aswk oro twlangmani pore chwng oro first aid khai rohorwi, GB o thangwi proper no chwng treatment khai phaikha. Hopung chwng ayasa chwng aro bebak no CT scan rok khai, ENT rogo je spot rok da wngkha bising rogo hinwi khe joto department rogo borok borok je refer khaimani amo bebak no check up khai phunuk phaimani pore borok chwng ano khe nini normal nini report normal phunuk bisingo damage wngya nogo thangnai aram khaidi hinwi. Ano khe rokha khe tei khoroksa bono hwnkhe bon plaster khai oko bai bono khe to bo a jaga tongna bono khe tongna gosiya wngwi bobo bong phai pai kha ta. Chwng doctor si chwng phang phung 4ta to phai sok phaio. Hopungno chwng aro treatment ni check up khlaimani bisingtwi kheno chwng hopungno a jaga no chwng. Police kuno de step nakha? Keno de arrest khaikha o bepar twi? O bepar twi kuno arrest nakha, ang to kutung nai kho, ta porjonto khnaya kho, step nakha ni na da phan naya. To borok nanai ni kok tongmani, abo borok nanai saya. Chini simani mote khe tabuk jora tei keno bo romjakya kho. Ba keno tabuk obo khaikhe police ni activities tei tabuk borok rok, lukurok kok swngchai tongo. Police tamo khai tong, omo hai Tiprasa ni capital hwnwi swnjaknai jaga o se omo hai incident wngo, hwnkhe bwswk jora tei secure hinwi uansuk norok. As a Tiprasa, capital of Tiprasa ni Khumulwng o. Belai kheno dukho dam phaima tongo, abo chwng chini kaisa chini borokni tongthai kotor ni hinjakma hai, a jaga se abo chini subida suk santi kwrwi hinkhe kiri korok khe tongna hinkhe amo kisa kaham ni abo thangya hai ma tongkha. Chwng amno je prosason tongnai rok borok amno kisa kaham khe abono project chesta khai abo naikolna nangma hai ma tongkha. Tei tabuk Tipra Motha, TTAADC ni government plus nini state government, BJP ni hapangno tamo sanai, nwng kunu abo de tong, koimung de tong borokno? Ani koimung khe to belai khe uanama singcha. Chini Tipra Motha bai chini BJP ni halok. Chwng bising bisingo aswk swrai sai nukya bagwi, amba chwng khamaiya. Hwnkhe bongni borok oko bomtwi rok poristiti bongni Okor amono chwng aswk belai khe uanama singcha hai. Uanao hai de o sorkar no. Uanama singcha ta tabuk je chini poristiti o. O sorkar nwng safe feel khaiya hai de. Tabuk chwng chini oko o Tiprasa ni je tongthor kotor o se, hwnkhe aro se safe kwrwi hwnkha hwnkhe bising basang bwswk wng tongkha hwnkhe amo kunu uansukmani belai uansuk sai tongma hai ma tongkha teibo tongma hai. Social media rok bo khwnao, biyang biyang rok bo chwng han bulai toklai walai kisa amtwi rok khwnama nugwi hapingya ta. Haino hai o nanglaijak Khumulwng BJP party office swbai sukrup khlaijakha samung sitra khlainairok bai. Mama. ICDS project ni bisingtwi Thamsarai ADC village amchaio selai machine bakjakha, aro manjakha TTAADC ni EM Dholi Reang. Madam, tini ro Thumsarai o majama program ni. Bo khe Thumsarai para, ADC constituency khe Damsara Jampui ni 1 nong, 1 number chini ADC constituency under Damsara ICDS project. Boro thanai February ni simi o prai 3 months adolescent girls rokno tailoring phwrwngmi, borokni self reliant wngna pandao. Hinkhe bo tailoring borok 3 month complete course khaiha, tini khe closing ceremony. Bo closing ceremony bisingo borok 13 jona beneficiaries tongo. Borok one bo sewing machine mainai, borokni achuknai mani tool maio, other stitching materials borok maio, certificate maio. Khe bo boroni supervisor wngkha chini Mister Lalthan Bum Halam. Bini leadership o ba bini supervising ni under o chini 13 adolescent girls borokni self sufficient pandao tini 3 months ni complete borok training maiha. Khe aboni bisingo tere kwbangma borok sukmo tongo. Bo khe borok sukmo, bo suknaima bwrwini mung paha Doyaboti, bung sukmo bo khe. Khe chwng manwi le paila maio, borokni talent, borokni skill le chwng paila maya. Ang bai tini bo program ni bisingo borokno ang kok kwchaiha. Tere ma kwchai phio, je nai tongnai rok saka pho. Manwi le chwng dokan thangkhe paila maio. Arpho nini obigota ba nini knowledge, nini skill le ke abo keha bo pai phala maya. Nwng rang jak uphai pho slai maya. Aro bai chini nijeni rungma mano chwng brom rinai nango, abono apply khenai nangnai. Tini bo machine maiha, khnai khe nwng bo khuisuk tongkhe, bo machine automatic le rang le baya. Nwng bono ma phlamnai, bono kaje ma lagainai, abo wngkhe se bo machine no machine will feed you back or machine nwngno paloknai. Aro maya tini o ang mosto khusi khe ma tongha, choro chini aini bahanok sungsro. Borok tini o bo machine maiha, 3 months complete training maiha, chini supervisor Lathambon Halam ni under o. Ami jotono no ang best of luck ma hiyo, kaham khe suye, tini o chwng ri su charwngya, bini bwsani saka chwng dependent mao, chini Damsara bazar o naiha singkhe. Chini bru keha bo sumaini pokroi. Sudu beng se suo, chwng khe beng thing thang beng no, chini thing phai man bai chwng khe maya. Ami ang tini chio kok chainai, ang nang thing hopeful tongo. Bo machine maimani loge loge o, nang bono continue suye thang tong hiye, ang nang jotono kok chaio. Tini program ko success wngha chini Thumsari para o. Ro chini Honorable Sub Zonal Chairman, tini ni bo sobani sobapoti wngo, chini brom nang Tosiram Reang. Chini social activist ba ILSC committee ni chairman, chini brom nang Nondolal Reang bo khumai phaio. Chini principal officer, chini brom nang Sudon Debbarma bungpho tongo, boro Gora Deb, chini supervisor tongo, chini Khumulwngni phaimai phainai, chini Samacharan Debbarma, chini supervisor bungpho tongo, chini ro parani hokgra twi thenai, jang mama nini mukma khamu, chini Ram Kumar mama pho bungpho ro tini program bo phaimai phaio. Khe bodi kheno jotto tini parani hokgra jagra phaimai reno pho ang khapang khakchangma yaphaio. Jotono khulumbai. Madam, te kauthai khe chini borok le budima machine romai pho phapai o, abo borok no majak ma samchu. Na tai hu sahale. Chung pha cha ikhe abole one time se. Nung pha, ta bo machine thnai o nung 12-13 hajar pha cha di. Abole nung sapta kesa cha wngnai. Kintu bono nung make use khe khe, bono phang khe, nini talent no use khe khe, bo machine no maser mase je nung no, nung thwi hale bo machine no palao ya thanai. Ang bai ang kok chaio, sorkarni scheme maimo, ari khe chung abono cheap khe klai khe nai nai ya. Je maimono chung bebohar khe pandao se ang kok mak chaio. Tre, bono maiha hai khe chaya. Ta tre, pari wngthung. Madam, tre ADC jaga rok le mane je biskango budima tailoring swnamma rok scheme de phaino? Chini ADC ni under o six ICDS project tongo. Keha khe Dumbunagar ICDS project, keha khe Chamonu, keha khe Monu, Kanchanpur, abini khe chini Jampui Hill, abini khe chini Damsora. Taklai khe smallest project khe chini Jampui Hill ICDS project. Boni bade tre pasta ICDS project o, CDPO office o. Kroha kroha khe jaga khe food processing ba jalebi making phuha, food item making aboni sumoma wngkha. Kroha kroha khe bale fermenting fish chwng to bermai chao, bermai le production kroi chwng swnamya. Aboni training riri teo. Khe jaga jaga bibhinno chini CDPO bai supervisor rokni knowledge ni bisingo borok je salaiye, je suitable abo elaka bai khe borok thungo. Khe ro chini Damsora khe tailoring no borok choose khe abo project. Khaksa. Ereng ereng phalnok rinaino pistol bai koknairokno dakti dakti khe ma romnai hinwi Khumulwng hatio lahar himbothok khlaikha phalnok baniya khlainairok. Rokno hambai ma yapharo, tamni bagwi khe o jorao bo borok chini o jorano rwphaimani bagwi. Chwng tini obo protest rally khaina nangmani hinkhe ahai, miya sarigo chini Dukmali bazaro chwng tong kosong manwi phalwi tongnai dogandarrokno satok pitok khaikha, tai bupre sapre chwng khaijakha. Hwnkhe abo hai tong kosong chwng borokrokno bupre sapre khainai je borokrokno chwng borokno romwi nangmaswk borokno majra rwnani bagwi chwng protest rally khainani naio tini. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe tabuk Dukmali Hati committee ni secretary Sottoram Debbarma. Tak Dukmali Hati ni simi bwswk jora norok himbotok himnai? Chwng Dukmali Hati oroni simi forest somni khaiwi, Gramin Bank PS khaiwi, park twi khaiwi chwng guriwi phainai. Tabuk norok majra rwdini hinmani saboni thani majra tabuk norok sanai? Chwng abo tini rwui paikha, chwng chini Radhapur PS ni thani o chwng koimung bwlai rwkha, o je ma bo hai chwngno bupre sapre khainai, bono romwi majra rwnani bagwi, aini mokolo bini manthai bwswk tong, abo rwnani bagwi chwng borokni thani koimung bwlai rwkha. Sida sinikha tabuk je omo hai khlainai no? Abo to horo jehetu chwng bo jotono dogan bondo rwi thangbaimani jora, horni 10ta somoi, aboni bagwi chwng a borokno chwng kaham khe siniwi maliya, chwng jotono dogan bondo rwi thangmani jorani bagwi. Social media rok? Abo to chwng tabuk exact sai rwi maliya je social media ba nuknairok kunu chwng abo tabuk srai srai khe sai rwi maya kota chini oro baniya khainai bodolni wngwi. Chibuk sukjagwi thwinai Kendro Reang ni nogo thangwi ri chamung tei rang thangwi chubakha EM Dholi Reang. Dasda RD block bai khopjak Monu Soilengta Panchayat Punanjoy kamio tongnai sal kisa sikang chibuk sukjagwi langma arinai Kendro Reang ni nukhungo thangwi EM Dholi Reang ri chum chamung tei je mansak rang puisa chubawi kha kwrak salo. O chubamung manma bai hambai yapharkha thwi thangjak Kendro Reang ni nukhungni bororok. Bureau Report, Tripura News 8 Bharat. Acha madam, tini ro uskango je chubuk thwimani khnamo oro nukhung phaiye borokno maja ma chubai khwina hala. Chwng jotto Tripura basi chwng sio, social media ni jug ba chwng nukha. Bo khe chini Kendro Joy Reang, chini takhu thanai prai 10-15 din ni swkango je chubuk bai suwi thwimani chwng joto phano nukpaimo. Abo poribar o chwng tini o chini department ni keha program, closing ceremony program, aro jaga phaiye. Hinkhe aro program paiye tini bo family bai pho, bo poribar bai pho chwng malainani phailaini. Akhe taro aini loge tongo chini honorable Damsara ni sub zonal chairman, chini boromnang Kosiram Reang, chini principal officer boromnang Sudon Debbarma tongo aini loge o, chini Kanchanpur ba chini Dasda CDPO office ni boromnang CDPO chini Nixon babu tongo, Nixon Reang. Khe bode khe chini Khumulwng ni maya gwnang chini officer, chini Samacharan Debbarma bung pho tongo loge o. Chini ro ma phaimo khe bo khe Kangrai ma bisi wngkha mo bo? Monu Soilengta bisi, para khe Purnojoy para, chini Dasda RD block ni under kwlai ne. Khe boro chwng department ni wngye, department ni bolte je chwng dui sisa collection khiye, chwng na, je borok ni chukma chwng tini chwng nangkhuk ni phaio. Omor suk ya ha, omor je mai sanai thwi hani chasuk kha mala keha pori pori maya, arpho chwng je chwng sanjora je borok no ri hoi nang mai. Maya sector purthimbi le abo khe chwng sa tong laiye. Tini bo borok takhune kawo ta bai le malaiya bo aphe. Khe bo mani bo ye bini future ni. Aboi sawo bini tei atai wngkhe abo panda chwng sisa rang contribution riha. Chai rong bai kutai pusa borok takhunui ni mani bo wngkrai khe paralyze se. Bini bo kutai pusa chwng two set, two set thiyo bo pho wngkra. Bini bo phano kutai set, kutai set dui jora twi ha chwng bo mama bura nogo. Abo rikhe ro poribar chwng phai malai khe, hinkhe ma to bini bo panda o, bwsani bo panda o chwng fruits rok, other vitamin chanima, nutrition chwng twi ye phaio, je yak chukmon jora o, je bini bwsani bo panda o, aphik bwsani bo panda o, abo rikhe chwng tini o phaiya bo family o malai phaimani bo panda se. Bachoi, tini ro chini EM song phaimole nung sa, mane, brekhe ma tongya ala. Aba. Sana ebo. Khe tao nini aphile khub suka. Takhune kau. Lekha de pore bro. Pore ko kau mati ebo. Hwnkhe jang madam sano le borokno mane bwskango lekha rok pori mane saijo saimchu. Saijo saimchu. Ang salni lekha phunukmani. Ni mung khe? Ani mung khe Dipali Reang. Dipali Reang. Bwsai bwkrajwk bai satokjagwi nokni ongkhornai lukuni bwskango phaiwi kok sakha bwsai bwkrajwk bahai khe butok kwlai hinwi. Bangla maya dono. Tongo, tongo, tongo de. Tamo khe thamani no? Nogo borok bai satokjak. Sok bai satokjak? Ang bwkra, ang juan bwkrajwk, ang bwsai. Acha. Nwng boro thamani? Ang jagani mung saimaya. Ekdin station o tongkha. Oboni pore age ani pi borok tongma jaga 12ta o thangkha. Bongni sinijak borok ani pi bono tongwi rwkha. Nini pi? Ang bo jila o? Jagani mung saimaya, Dharmanagar bai chalo. Dharmanagar bai? Motamuti chalo ta? Tamo khe thamani no main karon tamo nini? Nokni ongkhornani 2 din swkang butuk nungkha. Ani baba nogo thangwi. Hwnkhe ani bwkrajwk, ani bwkrajwk ano naina thangkha, ang sakha ang tei thaya hinwi. Acha. Tei dino ani bwsai phaikha, bo thangwi swngkha ano nwng thanai de thaya hwnkhe ang thaya hinwi sakha. Ang thaya hinwi samani bagwino bo latha nawi bukha ano. Oboni pore? Oboni pore nogo phaikha tukha hwnkhe. O dino tongkha. Oboni tei dino tei ongkhorwi thangkha. Nwng? O dino thamani bo dino nwng kiphil phaikha teisa? Miya o? Miya. Sobo nono bahai khe naitugwi gari kha ba, nwng da nijini ichhai phai na sobo nono tubu? Borok thangwi naio ano. Sobo borok sobo? Nokni nini bwsai, bwsai song. Boroni tubu? Nepal Tilani. Nepal Tilani. Nwng le tabuk tom nai? Ang bo bai tai tongya. Bo bai tongya? Hwnkhe tamo khe phaikha? Nono ki borok jor jobosti da tu? Nwng nijini ichhai da phai na jor jobosti da tu borok? Jor jobosti haino. Nwng phaina muchung ya ro? Acha. Nwng tabuk tamo nini ichha tamo tabuk? Ang bo nogo tai tongya. Acha. Karon khe to? Karon khe nwng borok bai satokjakmani bagwi hai da? Bahai satokjak nwng? Cha phuru, nung phuru, thok phul phuru, saban phul kang khe bo. Chana thang kang khe bo. Hinkhe chwng ongko Nepal Tila o thangwi manwi kha. Naitungmang, naitungmang, naitungmang thangwi chwng Nepal Tila bini pin oro puila bo station o thwi thangkha po. Station o thwi thangmani pore, er pore hinkhe ongko bini pi twlangwi rimani khobor. Je jaga bo tongwi mano abo to chwng thikana saimaya. Ar er pore bini buma song ayani borok rok chwngno saklaikha je borok mankha, ongko tini no chwng borok mano hinwi sao. Hinkhe mankha ao. Hinkhe tam barjan miya de khobor sokphaikha mu? Miya sombar. Sombarni phungo no khobor sokphaikha. Hinkhe mankha hinwi borok. Hinkhe borok to phaikha, tubui phaikha borok kaisa wngko bini pi twi akono wngko tun phainai hinwi twi phaikha hinwi. Hinwi chwngno saklai hoka. Tabuk bini sosur bari o saklai hoka. Hinkhe sosur bari saklai man pore bini sasuri chwngno saka je borok mankha po, wngko tabuk tamo decision khlainai, wngko phaigari hinwi ano hwnkha, hwnkhe phaimani pore, hwnkhe ang sakha ta, thik ase, borok to mankha, hwnkhe tabuk jotono saklai di je borok mankha, tamo bwtwi khobor, wngko khaina nangnai, khaina nangya, o kok rok, borok to sanai bwle parani mui murbi tongo, para o chini booth president tongo, borokno jotono no sadi hinwi ang borokno sakha ta. Hwnkhe borok samani pore borok saka, Saman pore hwnkhe aphuru decision wnglaikha chwng tei kaisa nalaikha, nalaiman pore chwng nainani naiya aborok chwng wnglaikha, kok chaplaikha jotono. Hwnkhe chapman pore akono khaino chwng thangwi akonwi bono thangwi Kumarghat o thangwi naiphaikha, bono thangwi naiman pore chwng iko tabuk, iko chini bo kaisa somaj tong bwle na, hwnkhe borokni ayangni somaj, chini yangni somaj, hwnkhe norok phaidi hwnwi chwng bongno saka, chwng bono naimani pore, nainani thangmani pore chwng o jaga salai akonwi phaikha je norok wngko norok bo phaidi, wngko norokni ayangni somaj koyekjon mui murbwi tubui phaidi chini para o, hwnkhe chwngbo tongwano phailaidi norok, hwnkhe borok iko sawi akonwi hwnkhe tabuk chwng parani ekta decision khlailainai je chwng para o bwtwi khaikhe tam khaikhe borokni poribar o borok bukhuknwi tongnai de tongya, abo tabuk chwng borokni bukhuktwi chwng saimanani bagwi chwng bongno naio ta. Khaina muchung rwya chwng saka ta naidi, wngko o hari khe wngko ni wngko himdi tabuk himgra di, thik ase nwng tongnani tongya, pore obo kok wngano tabuk himdi, tabuk himgra di chwng bai baksa wngko tongra di chwng je kunu jaga chwngni ba para protibasi chwng kok chaplaikha, chaplaiman pore je ekta decision khailaiya konwi bo jaga toni khe hamnai, toni man pore chwng salai khe, bono toniwi akonwi, salaiwi akonwi je bono borok tamo wngnai, tamo wngya chwng abo borok ni bukhuktwi chwng saimana nangnai hwnwi bongno chwng twi toni phaimani khobor. Para o to bini bupha wngko saikha na je para somaj twi achuknani hinwi parani borokno kaisa kuisu okra chakra rokno murbi rokno saka, sawi akonwi eko suno phai sapaikha, ang jotono no sabaikha, obo khoka hinwi bo jotono phai akonwi suno sapaibaikha, bini bupha thangwi saikha ta, bwrwini bupha. Hwnkhe bong ayangni borok rok bo suno phone khai akonwi sahaka, ao chwng khwna phainai, hwnkhe khwna phailai akonwi chwng tamo wngnai tamo wngya, er pore chwng saimanai, je saimaman pore borokni bukhuktwi chwng kok aswkno thaya thaino khwnanai ta. Chwng to iko para protibasi bo ka, bong nukhungo to chwng saimaya, abo tamo wnglaikha, tamo keleng khe wnglaikha, wnglaiya, abo to chwng saimaya, jotono kaj samung jotono jani ja samung rogo thanglaibai, hwnkhe bong nukhungo tamo wng tong, tamo sok tong, chwng abo bo saimaya borok. Hwnkhe o dino bo je buma sao, wngko ang nainani hinwi thangmani, ani hamjwk nokni thangkha, wngko 1ta o nokni nokhor thangkha, thangmani pore ang naina hinwi thangmani ani hamjwk phaiya hinwi sao je. Tinini Kokborok koktwma aswk jora, tini salbrumni Kokborok koktwma naimanani bagwi choyawi naitongdi Tripura News 8 Bharat channel.